Devā imassa kāyassa ṭhitiyā EP 3 ครับ yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti. Purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi. Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Handa dāni mayaṃ bhante āhocamā āhociccā mayaṃ āhosayanīyā. Yassāni tumhe kālaṃ maññatha. Sādhu. Sādhu. Bhante.